Venezuela no es un país, es una tregua mal firmada entre 5 tribus que llevan 2 siglos discutiendo quién es el venezolano de verdad. Cuando un caraqueño y un maracucho se encuentran en Madrid, parecen venir de planetas distintos. Y cuando un andino se sienta a comer con un llanero, los dos fingen educadamente que pertenecen al mismo himno. Esto no va de geografía bonita ni de turismo. Esto va de una guerra cultural permanente donde la arepa es bandera, el acento es trinchera, y Caracas es el villano compartido por las otras 4 periferias resentidas. 5 Venezuelas, una sola bandera, y un odio fraternal tan antiguo que ya forma parte del paisaje. Vamos a explicarlas una por una, sin piedad. Empecemos por Caracas, porque todo en Venezuela empieza y termina mal por culpa de Caracas. La capital es ese cogollo metido en un valle entre montañas, con el Cerro Ávila vigilando como un guardaespaldas verde, y con la convicción profunda, inquebrantable, casi religiosa, de que ella es Venezuela, y el resto del país es paisaje de fondo. El caraqueño se construyó durante el siglo XX como la cara exportable del país, la que aparecía en las películas, la que hablaba en la televisión, la que decidía qué era cultura nacional y qué era folclor pintoresco. Y como toda capital que concentra el petróleo, el poder, la farándula y las embajadas, Caracas terminó creyéndose el ombligo del Caribe. Imagina una mezcla de Bogotá con Miami y un toque de Los Ángeles mal hecho. Todo apretado en un valle que no debería haber albergado a más de 500.000 de personas y donde viven 5. El caraqueño habla rápido, con un acento que él considera neutro y que el resto del país considera insoportable, porque para el caraqueño el español venezolano por defecto es el suyo y todos los demás tienen acento. Tu acento es regional, el mío es la norma. Esa es la lógica. Vive obsesionado con el tráfico, con la cota 1000, con el metro que algún día funcionó, con el Ávila como referencia geográfica universal, con los centros comerciales como sustituto de plaza pública, y con una inseguridad que ha convertido a la ciudad en un sistema de búnkeres conectados por autopistas. El caraqueño no camina, el caraqueño se mueve de estacionamiento a estacionamiento, y si alguien menciona caminar por la calle, lo mira como si hubiera propuesto un suicidio asistido. Pero Caracas no es una, son 2. Y aquí está el secreto que cualquier caraqueño negará en público y confirmará en privado. La verdadera frontera de Venezuela no está entre Caracas y el resto, está entre el este y el oeste de Caracas. El este es Chacao, Altamira, Las Mercedes, La Castellana, El Rosal, Los Palos Grandes. Edificios de cristal, restaurantes con menú en inglés, gimnasios con membresía mensual, perros con suéter y un cifrino prototípico que dice «o sea» cada 3 palabras. Viste Lacoste Vintage, ha vivido en Miami el tiempo suficiente para olvidar el español, pero no el suficiente para aprender el inglés. Y considera que cruzar al oeste de la ciudad es turismo extremo. El oeste es Catia, el 23 de enero, Petare, San Agustín, El Valle, Antímano. Cerros pintados, escaleras infinitas, motorizados que son ley, malandros con apodos que parecen títulos nobiliarios, salsa a todo volumen y una vitalidad cruda que el este observa desde lejos como quien mira un documental de National Geographic. El caraqueño del oeste considera al del este un blanqueado desconectado y el del este considera al del oeste un peligro estadístico. Los dos viven en la misma ciudad, votan distinto, comen distinto, se enamoran distinto y solo se cruzan en el centro y cuando hay concierto en el Poliedro. Caracas exportó al resto del país una idea muy concreta de lo que era ser venezolano. Bilingüe a medias, consumista, malandreado pero educado, irónico, ruidoso y profundamente convencido de que cualquier cosa que pase fuera del distrito capital es provincia. Cuando un caraqueño viaja a Maracaibo, dice «fui al interior». Cuando viaja a Mérida, dice «fui al interior». Cuando viaja a Maturín, dice «fui al interior». Para él todo lo que no es Caracas es una sola cosa indistinta llamada el interior, palabra que el resto del país ha aprendido a odiar con intensidad litúrgica. El resto de Venezuela lo percibe como arrogante, superficial, malagradecido, desconectado de la Venezuela real, ese país de arepa con queso de mano y carretera mal asfaltada que el caraqueño solo conoce de pasada.
Lo acusan de haberse comido el petróleo de todos, de haber decidido por todos, de hablar en nombre de todos sin haber pisado a casi nadie. Y el caraqueño niega todo eso con la misma energía con la que lo confirma cada vez que abre la boca y dice: «Pero es que ustedes allá en el interior no entienden». Y mientras Caracas se mira al espejo, al otro lado del país hay una región que funciona como si Caracas no existiera, y que de hecho preferiría que no existiera: el Zulia. Maracaibo y su área metropolitana son lo más parecido que Venezuela tiene a un país dentro de otro país. Una especie de Cataluña tropical con 42 grados a la sombra, donde la identidad regional pesa más que la nacional, y donde decirle a alguien venezolano en lugar de maracucho se vive casi como una ofensa técnica. El Zulia es petróleo, lago, gaita, calor y ego. Maracaibo se construyó dándole la espalda en Caracas, mirando al Caribe, al lago de Maracaibo, a Cúcuta y a las Antillas, y durante décadas fue el motor económico real del país, la región que producía el crudo que financiaba la modernidad caraqueña, mientras el caraqueño se llevaba el crédito y dejaba al maracucho las regalías mínimas y la peste a azufre. Esa herida no ha cicatrizado. Cualquier maracucho con 2 copas encima te explicará, sin que se lo pidas, que el Zulia mantuvo a Venezuela durante 70 años y que Caracas le pagó con desprecio. El acento maracucho es la cosa más reconocible del país. Mientras todo el resto de Venezuela usa el tú, el maracucho usa el vos, pero un vos distinto al argentino. Un vos arrastrado, golpeado, con vocales que se estiran como chicle al sol. Vos sos un molleja. Vergación, marico, qué calor. Mirá vos. Habla a gritos, no porque esté enfadado, sino porque en Maracaibo el aire acondicionado siempre está al máximo y hay que competir con él. Es directo, brutal, sin filtro, y considera la sutileza una pérdida de tiempo y un síntoma de cobardía caraqueña. Comen distinto. El patacón maracucho con todo dentro, el chivo en coco, los pasteles de almidón, el mojito en coco, el tequeño relleno y una repostería con el azúcar elevado a doctrina nacional. En Maracaibo se desayuna mandocas con queso, se almuerza pescado del lago aunque el lago dé miedo, y se cena gaita aunque sea julio. Porque la gaita, esa música del Zulia con furro y cuatro y charrasca, no es solo música, es identidad. Y el maracucho la canta todo el año, no solo en Navidad, porque para él la Navidad es un estado mental permanente. Tiene himno propio. El himno del Zulia se canta con más fervor que el himno nacional, y eso ya te dice todo. Tiene bandera propia, tiene patrona propia. La Chinita, la Virgen de Chiquinquirá, no negociable. Tiene relámpago propio, el Catatumbo, ese fenómeno meteorológico que ilumina el cielo todas las noches y que el maracucho considera prueba de que Dios es zuliano. Y tiene puente propio sobre el lago, ese general Rafael Urdaneta, que cuando se cae deja al Zulia desconectado y al maracucho confirmado en su sospecha de que el resto del país lo abandonó. El maracucho es echado para adelante, hospitalario al punto del agobio, generoso con la comida, generoso con la opinión, generoso con todo. Te invitas a su casa a las 2 horas de conocerte y te ofrece comida hasta que te explota el estómago. Pero también es orgulloso a niveles patológicos. Considera a Maracaibo la mejor ciudad del mundo, al Zulia el mejor estado del universo, a la mujer zuliana la más bella del planeta y a la arepa maracucha la única arepa verdadera. Cualquier desacuerdo con estas premisas se considera ignorancia o envidia. Desprecia profundamente al caraqueño. Lo ve como un pituco hablando bajito, un fingido, un blanqueado, un tipo que se cree internacional porque ha ido a Madrid pero que no ha cruzado el puente sobre el lago. El maracucho se ríe del acento caraqueño imitándolo en falsete y considera que la única manera correcta de hablar español es la suya. Y los chistes de maracuchos, esos que el resto del país cuenta para burlarse, son contados por los propios maracuchos con más gracia y orgullo que por nadie, porque ellos mismos saben que su exageración es su mejor arma. Hay un separatismo de broma, un meme recurrente, una república del Zulia que aparece en camisetas, en grafitis, en chistes de borrachera. A veces parece broma, a veces no tanto. Pero el maracucho sabe que sin Caracas para odiar, su identidad pierde la mitad de su sentido. Necesita al caraqueño como el caraqueño necesita el Ávila.
es enemistad estructural. Subamos a las montañas porque Venezuela también es altura, y en los Andes vive otra Venezuela que rompe por completo el imaginario tropical que el mundo asocia con el país. Hablamos de los estados Táchira, Mérida y Trujillo, esa franja montañosa que va desde la frontera con Colombia hasta los páramos altos, donde el clima es frío, la neblina permanente, los frailejones brotan a 3000 metros y el venezolano deja de ser Caribe para volverse algo completamente distinto. El andino es el venezolano que más se parece al colombiano y que menos lo va a admitir. Comparte con Cúcuta, con los Santanderes, con Boyacá, una cultura de montaña, de comida pesada, de catolicismo serio, de trabajo agrícola, de carácter introvertido y desconfiado. Habla pausado, en voz baja, mide cada palabra, usa el usted con todo el mundo, incluido el perro, incluida la esposa, incluido el bebé. Donde un caraqueño te tutea a los 3 segundos y un maracucho te grita a los 2, el andino te dirá, usted disculpe, 5 veces antes de pedirte la hora. Su Venezuela huele a café recién molido, a leña, a queso de páramo, a pan andino, a chicha y a mistela. Come pizca andina al desayuno, mute en el almuerzo, arepa de trigo, sí, de trigo, no de maíz, escándalo nacional, tequeños caseros y una arepita dulce que el resto del país considera incomprensible. El andino madruga, trabaja todo el día sin quejarse, ahorra hasta el último bolívar, desconfía del extraño, y cuando finalmente te acepta en su casa, te trata como si fueras de la familia desde 1850. Mérida es la joya turística, la ciudad universitaria con teleférico, con Pico Bolívar nevado, con heladería Coromoto y sus 1000 sabores, con una vida estudiantil ruidosa pegados a una sociedad local profundamente conservadora. Táchira es la frontera, San Cristóbal mirando a Cúcuta, el comercio binacional, el contrabando histórico y un orgullo gocho que se siente más fronterizo que andino. Y Trujillo es el hermano callado de los 3, el que nadie nombra primero, el de Boconó y Valera, con la Virgen de la Paz vigilando desde lo alto. La rivalidad interna entre tachirenses y merideños es vieja y silenciosa. El tachirense considera al merideño un estudiante eterno, un bohemio con poco oficio, un hippie de montaña. El merideño considera al tachirense un comerciante seco, un colombiano disfrazado, un gocho cuadriculado. Y los dos miran al trujillano con una mezcla de cariño y olvido, porque siempre se les olvida que existe. Pero el dato político es brutal y conviene decirlo claro. Durante casi todo el siglo XX, Venezuela fue gobernada por andinos. Cipriano Castro, tachirense. Juan Vicente Gómez, tachirense. 27 años de dictadura. Eleazar López Contreras, tachirense. Isaías Medina Angarita, tachirense. Marcos Pérez Jiménez, tachirense, otro pedazo de dictadura. Venezuela vivió más de medio siglo bajo lo que el resto del país llamó con resentimiento la rosca andina, una hegemonía militar y política que vino del Táchira, se instaló en Miraflores y desde allí dirigió hacia un país caribe que no entendía a todos sus presidentes y al que sus presidentes tampoco entendían demasiado. Eso dejó cicatrices. El caraqueño todavía culpa al andino del autoritarismo histórico. El llanero le reclama haberle robado el protagonismo independentista. El maracucho lo ve como un colombiano infiltrado, y el oriental ni se acuerda de que existe. El andino, por su parte, considera que cuando dejaron de mandar ellos, Venezuela se fue al carajo, que la decadencia empezó cuando el poder bajó de la montaña al Caribe. Y lo dice bajito, con voseo, perdón, con usted, sin alzar la voz, pero lo piensa muy fuerte. El resto del país los percibe como gente honrada, trabajadora, pero aburrida, mojigata, demasiado seria, demasiado parecida a los colombianos. La palabra gocho se usa con cariño dentro de los Andes y con cierto desdén fuera. Y los andinos, lejos de ofenderse, se reafirman en su diferencia. Prefieren ser gochos serios que caribes ruidosos. Prefieren la montaña del Caribe, el frío al calor, el silencio al bochinche y el café negro al ron con cola. Son la Venezuela que medita, la Venezuela que reza, la Venezuela que ahorra. Y son exactamente por eso la Venezuela que el resto del país no entiende. Bajemos de las montañas hacia la planicie infinita y entremos en el llano, que es la Venezuela mítica, la del himno y la poesía.
la que aparece en todos los discursos patrióticos y en muy pocas inversiones públicas. Hablamos de Apure, Barinas, Guárico, Portuguesa y Cojedes. Esa enorme extensión plana, inundable, brutal, que ocupa un tercio del país y donde durante 6 meses al año todo es polvo y sequía, y los otros 6 es agua hasta la rodilla. Es geografía extrema y produjo un tipo humano extremo. El llanero es el venezolano de a caballo, el ganadero, el peón de hato, el coleador, el cuatrero de cuentos. Su mundo está construido alrededor del ganado, de las grandes sabanas, de los esteros de Camaguán, de los ríos Apure y Arauca, y de un horizonte tan plano que el cielo parece caerse encima. Vive con el sol pegado a la nuca y con el mosquito como segundo gentilicio. Es recio, parco, hospitalario hasta la exageración con el forastero que llega a su casa, fatalista respecto al clima, supersticioso con todo lo demás y profundamente conectado con un código de honor que en cualquier otra parte de Venezuela ya se ha extinguido. Su cultura es el joropo, el arpa, el cuatro, las maracas y el contrapunteo. Esa forma de duelo musical donde 2 cantantes se improvisan versos hasta que uno se queda sin palabras y pierde. El llanero canta como respira y monta como camina. Tiene una literatura propia que el resto del país no leyó, encabezada por Doña Bárbara de Rómulo Gallegos, esa novela que retrató al llano antes de que el petróleo lo cambiara todo, y que hoy se estudia en bachillerato pero ya nadie siente como propia. El llano funda mitos. Florentino y el Diablo, esa pieza fundacional donde un coplero le gana al mismísimo demonio en un contrapunteo, es probablemente la metáfora más exacta del carácter llanero. Tipo solo, frente a una fuerza superior, ganando con palabra. José Antonio Páez salió del llano y se volvió presidente. Los lanceros llaneros decidieron la batalla de las queseras del medio. Y durante la independencia, el llano fue la fuerza militar que llevó a Venezuela hasta los Andes peruanos. Después de eso, el país le pagó con olvido. Porque ese es el drama llanero. El discurso oficial venezolano lo coloca como el alma nacional. El cliché folclórico aparece en todos los actos protocolares. El joropo es danza nacional. El coleo se promociona en las ferias, pero en la práctica, el llano es una de las regiones más empobrecidas, más despobladas y peor conectadas del país. Carreteras destrozadas, hospitales colapsados, una infraestructura ganadera que se cayó a pedazos durante las últimas décadas, y una migración masiva del campo a Caracas y a Colombia que ha vaciado pueblos enteros. El llanero está orgulloso de su tierra y al mismo tiempo se está yendo de ella. Conviene distinguir entre llano alto y llano bajo. El llano alto, hacia el piedemonte andino, es más fresco, más mestizo con la cultura de montaña, con haciendas más prósperas. El llano bajo, el de Apure profundo, es plano absoluto, más caliente, más caribeño, más mezclado con la cultura llanera colombiana. Porque, atención, el llano es binacional. Los llaneros venezolanos y los llaneros colombianos de Casanare, Arauca, Meta y Vichada comparten más entre sí que con sus respectivas capitales. Mismo arpa, mismo cuatro, mismo joropo, misma comida, misma manera de montar y de hablar. La frontera política les pasa por encima. Para un llanero apureño, Arauca es más familiar que Caracas, y eso a Caracas le da pánico. El resto del país respeta al llanero de boquilla, pero lo mira con condescendencia. Lo considera atrasado, demasiado rural para el siglo XXI, demasiado pegado al caballo y a la copla. El caraqueño lo consume como folclore decorativo, va al joropo en alguna fiesta corporativa y aplaude, pero no lo siente suyo. El maracucho lo respeta más, porque también es caribe en el fondo, pero lo encuentra demasiado callado. El andino lo mira con admiración y susto, porque el llanero a caballo es exactamente lo opuesto al andino a pie. Y el oriental ni se entera, porque el llano y el oriente son 2 países distintos pegados con saliva. El llanero, por su parte, se considera el venezolano original, el de las gestas, el de Páez, el de los lanceros, el que cargó con la independencia mientras los demás dudaban, y siente, con razón o sin ella, que el país lo olvidó. Que cuando se acabó el caballo y empezó el barril, Venezuela dejó de ser llanera, y aunque sigue saliendo en los himnos, ya no sale en los presupuestos. Por cierto,
Antes de seguir, dale un like si has llegado hasta aquí, suscríbete si te gusta el tipo de contenido y seguimos como si nada, porque todavía falta lo bueno. Vamos hacia el este, hacia la franja caribeña pura, esa Venezuela que el mundo cree que es toda Venezuela y que dentro del país es vista con cierta distancia exótica, como si fuera un primo lejano que llega siempre tarde y siempre alegre. Hablamos de Sucre, Anzoátegui, Nueva Esparta, Monagas y Delta Amacuro, una costa de pescadores, mineros, petroleros, margariteños y deltanos, donde el ritmo de la vida lo marca el mar y no el reloj. El oriental habla rapidísimo, arrastra las eses hasta hacerlas desaparecer, aspira las erres como si fueran haches mudas, mete una musicalidad caribeña en cada frase y produce un acento que el caraqueño tarda 2 minutos en entender y el andino simplemente no entiende. Es el acento más cercano al cubano, al dominicano, al trinitario, y de hecho hay zonas del oriente venezolano donde la influencia de Trinidad, de Tobago, de Granada y de las antiguas Antillas británicas se nota en el vocabulario, en la música, en la cara de la gente. Come pescado a todas horas, sancocho de pescado al desayuno si hace falta, pescado frito al almuerzo, empanadas de cazón calientes en cualquier playa, hervido de mero, consomé de chipi-chipi, ostras frescas en el morro y un cuajao de chucho que es de las cosas más raras y más buenas que se comen en Venezuela. La cocina oriental es marítima por naturaleza y mira con cierta superioridad gastronómica al resto del país que cocina con carne de res como si fuera lo único que existiera. Pero el oriente no es uno. El oriente son varios orientes pegados y cada uno se considera distinto del otro. El margariteño, primero, es un caso aparte. Vive en una isla, Nueva Esparta, con Margarita como centro, Coche y Cubagua como satélites, y tiene un orgullo insular que se acerca al desdén continental. Para el margariteño, el resto de Venezuela es tierra firme o directamente Caracas como sinónimo. Es comerciante histórico, vivió de la perla, del puerto libre, del turismo, de las regalías petroleras, y tiene la convicción de que su isla es un país aparte que comparte bandera con Venezuela por accidente administrativo. El cumanés, en Sucre, vive en la primera ciudad fundada por europeos en tierra firme del continente americano, y eso lo lleva tatuado. Cumaná tiene un orgullo intelectual y patrimonial enorme, una vida cultural antigua, una decadencia melancólica de ciudad que fue importante y que sigue creyéndose importante. El cumanés es más reflexivo, más letrado en el imaginario, más nostálgico, y siente al barcelonés puertocrucero como un nuevo rico sin historia. El barcelonés y el puertocrucero, en Anzoátegui, son la cara petrolera del oriente. Puerto La Cruz, Lechería, Barcelona, el complejo refinador, la zona industrial, los condominios frente al mar, los yates, las playas con bar incluido. Es un oriente más caraqueño en estética, más reciente, más enchufado a la economía nacional, y por eso el cumanés lo mira con sospecha y el margariteño con envidia. Y luego está el monaguense, en Maturín y alrededor, un oriente más selvático, más interior, más mezclado con el delta y con el oriente profundo. Maturín creció mucho con el petróleo, pero arrastra un trasfondo agrícola y selvático que la diferencia de la franja costera. Y finalmente Delta Amacuro, la Venezuela del delta del Orinoco, los caños infinitos, los guarao en palafitos, una geografía anfibia donde la frontera entre tierra y agua es una sugerencia. El oriental se ve a sí mismo como el más alegre, el más relajado, el más sabrosón. Considera al caraqueño un acelerado con neurosis, al andino un cura aburrido, al maracucho un gritón insoportable y al llanero un bruto a caballo. Él vive frente al mar, con cerveza polar fría, con joropo oriental en el aparato. Sí, el oriente tiene su propio joropo, distinto al llanero, con mandolina en vez de arpa, escándalo nacional. Con galerón en las fiestas, con polo margariteño y diversión de la sirena. Esos personajes carnavalescos que recorren la calle y que ningún otro venezolano ha visto en su vida. El resto del país lo percibe como flojo, fiestero, demasiado relajado para tomarse en serio. Los chistes sobre orientales van por ahí, que llegan tarde, que no terminan el trabajo, que se duermen en la siesta, que cualquier excusa es buena para irse a la playa. Y el oriental, por supuesto,
Escucha el chiste, se ríe, asiente y se va a la playa. Porque para él la prisa es una enfermedad caraqueña y él prefiere estar sano. Ahora bien, decir que cada región odia a Caracas sería contar la mitad del cuento, porque las rivalidades laterales son donde está el oro. Maracuchos contra caraqueños es la madre de todas las rivalidades, la enemistad estructural sin la cual Venezuela no se explica, dos egos chocando con acentos opuestos. Andinos contra llaneros tiene siglos, viene de la guerra federal, del enfrentamiento histórico entre la montaña y la sabana, entre Páez y los caudillos andinos, y se mantiene viva en la sospecha mutua entre el silencio gocho y el grito apureño. Orientales contra caraqueños es más reciente y más cultural. Una pelea sobre quién tiene derecho a hablar en nombre del Caribe venezolano. Si la capital metida en un valle o la costa que sí tiene mar. Maracuchos contra andinos es geografía pura. La costa caliente despreciando a la montaña fría. El extrovertido pasándose de revoluciones frente al introvertido conteniéndose. Y todos contra todos en el momento de decidir quién hace la mejor arepa, quién prepara el pabellón verdadero, quién inventó el hervido, dónde nace la hallaca legítima, qué región tiene la mujer más bella y por qué el resto del país está equivocado sobre todo lo anterior. Y conviene hablar de los grandes ausentes, porque Venezuela no son 5 regiones, son más, y obviarlas sería injusto. La región central costera, esa franja que incluye Aragua, Carabobo y Vargas, queda culturalmente absorbida por la órbita caraqueña, con Maracay y Valencia funcionando como satélites industriales y residenciales de la capital, aunque cualquier maracayero o valenciano te dirá, con razón, que tienen carácter propio. Maracay con su aviación militar y su cultura de cuartel, Valencia con su pujanza industrial y su orgullo carabobeño, y Vargas pegado al mar, con La Guaira como puerto histórico y herida abierta desde el deslave de 1999. Guayana es otra Venezuela aparte que casi nadie nombra en estas rivalidades porque está demasiado lejos de todo. Bolívar y Amazonas, con Ciudad Guayana, Puerto Ordaz, Ciudad Bolívar como centros, una región minera, fronteriza con Brasil y con la Guyana Esequiba que Venezuela reclama desde 1899, con el Salto Ángel, con la Gran Sabana, con los tepuyes mágicos, con una economía de hierro, aluminio, oro, diamante y de minería ilegal que ha destrozado selva y comunidades. El guayanés se siente venezolano pero lejano, demasiado al sur para meterse en las peleas del norte, demasiado ocupado en sobrevivir a la frontera y al arco minero. Y luego están los pueblos originarios, la Venezuela que estaba antes de todas estas tribus criollas y que el conflicto regional ignora sistemáticamente. Los guayú, en la Guajira zuliana, binacionales con Colombia, con su propia lengua, su propio sistema de leyes, sus propios clanes. Los pemones en la Gran Sabana, con sus comunidades alrededor del Roraima y el Aullantepui. Los guarao en el delta del Orinoco, viviendo en palafitos sobre los caños como hace siglos. Los yanomamis en el Alto Orinoco, los yucpas en la Sierra de Perijá, los cariña, los pumé, los baré, los baniba, los piaroas. Más de 40 pueblos originarios que el discurso regional venezolano olvida porque las 5 Venezuelas peleonas son las 5 Venezuelas criollas. Y la Venezuela indígena es la que estaba ahí antes de que nadie tuviera acento. Después de la diáspora masiva, con más de 7 millones de venezolanos repartidos entre Madrid, Bogotá, Lima, Buenos Aires, Santiago, Miami, Houston, Ciudad de México, Panamá, Quito y media Europa, ha pasado algo curioso. Las 5 Venezuelas se han encontrado en los mismos restaurantes y en los mismos grupos de WhatsApp, y han descubierto que se odiaban menos de lo que creían. El caraqueño en Madrid extraña al maracucho con el que antes peleaba. El andino en Buenos Aires se hace amigo del oriental con el que nunca habría compartido mesa. Y las rivalidades de siempre siguen activas pero con un tono nuevo, más nostálgico, menos venenoso. Y al final, después de 2 siglos discutiendo, las 5 Venezuelas siguen sin ponerse de acuerdo sobre qué significa ser venezolano. El caraqueño cree que lo es él porque vive donde se toman las decisiones. El maracucho jura que lo es él porque pagó la fiesta con su petróleo. El andino lo piensa en voz baja porque mandó durante medio siglo. El llanero canta que lo es él porque hizo la independencia a caballo.
y el oriental se ríe en la playa porque para él la pregunta no tiene sentido. 5 respuestas, una bandera y un odio fraternal que tras la diáspora ha empezado a parecerse al cariño. Quizás ser venezolano es exactamente esa pelea. Y mientras la pelea siga, Venezuela sigue.